Ti ti dini mi o yuli daa yina naan zom ti ti zo paɣa bee ti ma nambɔɣu Mama Rams eh, ti daa lahi nyɛ o kpaŋ maŋ zaŋ chaŋ ti polo bee ti bi bɔri ni din daa ti niŋ Mama Rams shɛli maa ka di niŋ naa ka sɔŋsim maa naan yirina pumpɔŋɔ ka o neediri li so we beg the authorities. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven Kaman how? Wula ki nya vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Welcome to this episode of Kaman how a buɣino ŋɔ program di wuhirami ni di ti ku kana ŋɔ maa ɛhɛ di nyɛla ka a expectiri good news bee bad news eh, analysis on kaman how eh, ti ni nyɛli shɛm. This is a highlight. Ka laa ka n daa be, ka laa ka m daa niŋda, ka laa ka n daa yɛra, ka laa ka m daa chana, yi dunia n-gbiligi ka shɛli chana. Lunsi n-taai ŋmɛbu ka n gbaai taai waa, waa niŋ nyaɣisim ka gɔriti li lu n-doya. Saa mi sa kuɣa ka n gbibi n-ku ti lɛm m mabia dibisuɣulo ka n taali n-nyɛ li. A ni daa bɔ ka m mali a nyɛla ŋun yɛn ti a, a ni daa bɔ ka n ka a nyɛla ŋun yɛn paŋ ti a, ka niŋdi di n viɛla ka di niŋdi ma di m-be. Nirilim zuɣu ba pam a yuli bundan jɛrigu, n nɛma be alaha ba pam a yuli silimiin jɛrigu. N daa zo vi pam pumpɔŋ kɔbu ka n nini, n daa niŋla sakoora pumpɔŋ niŋla rasta. N nɔhi bi lahi kpɛri ka n yɔra laa ka m be, pasara n zaɣisi yɛlimaŋli ka ti kpalim ŋmari ba ʒiri. Welcome back eh, a sad episode of Kaman How ka ti yɛn zani kpe ka zaŋ paɣaba din gahim zaŋ ti kpiɔŋ la Naawuni ni o ni lan niŋ ti yiko ka ti kana ni ti ti discuss This episode of Kaman How n zaŋ tahi maa ka n teeri a ni a nyɛla new on this channel ehe di tam ni a dihi subscribe button ahe ka sihi bihilli pahiya eh din yɛn che ka a tooi nyari eh content tin shɛŋa ti ni dropiri ti eh ti page ŋɔ zuɣu eh amaŋmaŋ nyɛli eh it's about eh a legend bee ti ni yɛli ni kamani a veteran musician eh, Big Adams eh, sad story eh, ti wum yɛtɔɣa maa pam we are not here to explain eh, di pa shɛli a ni wumdi ŋɔ a gba mali di idea a ni nyɛli shɛm eh, din kana shɛm bi kpa din niŋ shɛm bi kpa pumpɔŋɔ ti ni kamina on kaman how program zuɣu ni ti ti suggest eh, ti ni nyɛ shɛm Ti ni ni nya li shɛm ka ti bi mimi nyaŋ sokam. Wula n-di tu ni bɛ take steps zaŋ chaŋ lala ti legend ŋɔ maa binshɛɣu din paagi o ŋɔ maa? On Kaman House program zuɣu ti suggestions ni nyɛ binshɛɣu m-bɔŋɔ. A yi kana ti yuli ti nya ka bɛ bahi pictures mini flyers Facebook ka di yɛli ni they are appealing for fund ni di reesi laɣa shɛli n-tibi lala ti mabia ŋɔ maa. Ka n kana ti yɛri ya a kana ti yuli o ni tumdi tuun shɛli maa di bi yaɣi appeal for fund but bɛ yulimi yaɣi line shɛli ka di nyɛla yaa bɛ yi di appeal for fund in that way ti ni yɛn boli li shɛm m-bala. Di naan reesi funds yomyoma m-mali lala bukaata ŋɔ maa because a yi kana ti yuli celebrities in the north Ti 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 ku nyɛ problem ti daa ti lahi nyɛ mic tita gba ka di nyɛla appeal for fun appeal for fun ka di nyɛla as a media personnel musician bee celebrity there are so many ways of raising fund for you ka di pa laa small small bini maa maybe din yɛn darigili mi gba kamani how program zuɣu this is our suggestion we suggested that a ka ti yuli kpɛ ŋɔ maa ban ti ti two main artists ti nyɛ ka Fancy Ghana post li ka eh, Macasio post they are the two main ones a bɔri bɛ a je n yɛra bee n encourage niriba ni bɛ support ma and here is the case eh, di ku need ra a little workout bɛla ni industry maa niŋ eh, man sani ka ti di nyɛ kama problem ŋɔ a di yɛn kamina to a halt ti suggest ni nyɛ shɛm ŋɔ ti di suggest mi yaa eh, like Let's organize a show ti ni nyɛ shɛm bala ti bi forciri mi bee wula n nyɛli eh ti ni tooi ku organize some a quick one kamani show shɛli n raise fund for ti brother ŋɔ maa man sani gba ka di nyɛla lala show maa di di yɛn yihimi na ka che change a bi gbaai a bi gbaai because yaa eh di pa shɛli Venue shɛli n yɛn niŋ show maa di pa shɛli hali ŋun ma maŋ gba o gba nyɛla like o nyɛ entertainment ni yihiri laɣa shɛli tiri o na one venue maa like di ku mali n yɛn paai so hali man yi ku ʒi so ka n mi Carlos Carlos konko n tooi nyɛ venue tin ya free yes man ni ʒi so n mi o ko artist nim maa support ni nyɛ shɛli so yaa lala yɛltɔɣa ŋɔ maa bin shɛŋa din mali trendiri bin mali yɛltɔɣa shɛli ka di eh, ti ni zaŋ wahala shɛli ka di trendiri Facebook ŋɔ maa like n postiri maa eh, yɛltɔɣa maa chaŋmi hali ka sokam ti mili so bɛ ku set concert ka di nyɛla yaa o fundraising concert n nyɛli because din ku nyɛ o fundraising concert maa ehe di ku tooi ŋmani Sisefia bee Samini bini maa niŋ ya ma gaafara a little bit fan ka n zaŋ kpɛ a di yɛn kpɛmi whether you like it or not di yɛn kpɛmi hali gba ka change guui maybe n zaŋ niŋ binshaɣu. Ti suggest shɛm bala kaman how program zuɣu eh, di niŋ nambɔɣu yɛtɔɣa eh, wula ka di niŋ ka di kana o paɣa niŋ o it's not our concern. Di yɛn niŋ shɛm mali ka ti niŋ di bɔra di zuɣu ti ni suggest shɛm bala. And ti yɛn daa shɛba bela kaman how program zuɣu ti dii ku tooi zani ŋɔ ka bi yɛli shɛli. I have problem with eh, kaman ti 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 authorities n dila yuun la ni yɛn zaŋ li jɛli shɛba irin politicians kpamba kpamba ni binyɛra maa ti nyɛ similar situations ka di niŋ southern sector maa kpɛŋ ŋɔ ti entertainment ni ka ti ni bi involve ti kpamba kpamba nuu dinni maa like bini ŋɔ ŋuna ai ban yɛlli di di bɛ yɛn yina shɛli polo gba because vi n nyɛli ni celebrity yɛn beni ka di ti yɛli a bi bɔrila fans ni bi niŋ o binshɛɣu ka di yɛli Facebook ka bi yɛn kɔhiri li a bi ku yɛn kpɛla ninvuɣ yino sani n-ti honorable ka di niŋ bɛ ni lee mali problem shɛli trust me Naawuni tahi yɛltɔɣa biɛɣu ka tiŋa lala binyɛra niŋya pam ti celebrities o ni be situation shɛli ni ŋɔ maa ka tinim hoo tinim ban nyɛ tarimnim ŋɔ tini n-tooi mondi ba ka tinim ka n-daari para din niŋ alahiziba pam ka celebrity bɔri sɔŋsim ŋɔ maa Ka ka Naawuni ti chɛ ka maa Naawuni yi deeg o naai, nimaani ka a yɛn nya ka liɣiri yina. Ti mali di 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 examples, a ni nya ka politicians yaa ni niŋ ŋɔ ni niŋ ŋɔ. But ŋun di tu ni di niŋ, ti malila di example kamani Titi ni daa yina o daa bi kuhi paai 2 days ka o bukaata mali Ankara tiŋgbani ni. We had another bini ka guy so gba daa mali binshɛɣu like din yaɣiya celebrity ti kuli yina southern sector. N ŋɔ n-nyɛ o problem nandan ni a yɛn nyami ka kpamba maa because di tooi zooya tinim ban dii bi gbaari maa yi yɛn tɔhi tɔhi ni di ti paai di darigira but ti jɛla din yi niŋ ŋɔ maa ka bi fo ka lala yɛlli maa ti di o naa nimaani ka bi sɔŋsim kanna bi kawan kpalansi ni bi miliona ka di kanna ka di ti yɛli di lan ka o use din kanna saha shɛli maa so to the authorities kpaŋ ya maŋa celebrities maa ka yi che ka yi zaɣa gba be bi ni don't just say bi niŋdila music or movie for their own good they are promoting your not for you they are promoting your Dagbaŋ for you. A mi ka ti yuli laa binyɛra ŋɔ maa eh, ti ni yɛri maa especially vice president ti tooi nyɛ o dogo nia din ni titi dini mi o yuli daa yina naan zom ti ti zo paɣa bee ti ma nambɔɣu Mama Rams eh, ti daa lan nyɛ o kpaŋ maŋ zaŋ chaŋ ti polo but ti bi bɔri ni din daa ti niŋ Mama Rams shɛli maa ka di niŋ naa ka sɔŋsim maa naan yirina pumpɔŋɔ ka o neediri li so we beg the authorities ka ŋmɛri kuŋ tiriya zomya Naawuni. Yuli n-ya ti ma bia maa ninni ka ti nya ti yɛn sɔŋ shɛm n-faagi o nyɛvili bahi. This is the time ka o neediri help. This is the time ka o neediri help. And to social media eh, people eh, ti ni yɛli biɛɣu kam ti yɛri ya mi, chɛ ka shɛba beni yi yɛn di fiila yi chani ka hankali be di ni. Eh, yɛlli paarila sokam, di chɛ ka di paai so ka like yi zaŋ li leei eh, eh, irin wasiusi yɛltɔɣa. A baŋ ni shɛli maa. Eh, ti yɛli ti episode maa ni yɛn niŋla short kamani how program zuɣu m-bɔŋɔ. Abdulbasit Kuchire n-nyɛ a host zaya kpe ŋɔ zaŋli tiri a na maa yaa. Yusuf Abuturzo n-nyɛ producer zaŋ ti program ŋɔ. Ghana Dallas, eh, Dallas be ŋuni n-za camera nyaaŋa ka di paari a na maa. Peace out. Wula ki tum ni tum beri ka zia m bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.